stofio dat yn i fan yr exhaust? O, cadw ad yr llygaid a drws yr ysgol. Rhag ofn i rhywun ddod. Mae Hopalong yn dod! O, o, tiflan, Jane. Mae oedd yr engine yn heiddi hwnna ar ôl stopio ni rhag chwarae yr ysgol yn gêm braith prynhawn yma. Dysgydd hwnna wers yr o fe. Bing bong. David B a Jane Ellis. Swyddfa Prifathro ar enwaith. Wel, Wayne Ellis. Sorry, sir. O, rydych chi'n cyfadde felly? Dingo! O, sorry, sir. Felly mae ddau ohonoch chi'n cyfadde? O, Ydyn, sir. Sir, hoffwn ddweud mai fi wnaeth. O, rydych chi am ddweud rhywbeth? Chwaraewr ar yr mawr, ie, Dafydd B. Mae Mr Wyn a minnau wedi bod yn siarad yn hir. Mae'n rhaid i chi cael cosb drom y dro yma. Mae hyn yn beth difrifol. Pa bai chi wedi gwadu a dweud celwydd, mi fyddech wedi cael o leia fis o suspension. Ond, gan eich bod wedi cyfadde'n syth, mi fydd wythnos yn ddigon. Yn ogystal â hynny, rydych chi'ch dau wedi'ch gwarhardd rhag mynd ar drip sgio. Mi fydd yn lythyr yr un i chi fynd adref i'ch rhieni. O, ond, sir... Dwi ddim eisiau gweld yn ysgol. Dim nes bod bawb nôl o drip sgio. Deall. Iawn. Allan. Mi fydd dy dad a dy fam yn wallgog ar y thieno. Dingo. Dim ond newydd dechrau anghofio tro diwetha ma nhw. Gymrwn ni beth a fel maen nhw'n dod, if Erwin, Jane. Jennifer! Ond Dingo, be dyn ni'n mynd i wneud? Mi gawn ni gam bach o dde ar yr un. Tra'n bod ni'n aros am Jennifer. Bi a ffach wyt ti'n wneud? Gei di a ffa helaw hana? Tarff taten. Mi fyddwn ni'n dod gyda criw ar y trên yn y... ar y... Mi fyddwn ni'n dod gyda criw ar y trên yn Fanceinion heno. Cewch chi dim siŵr, wnaiff Ivor Engine dim gadael chi. Fydd Ivor Engine dim yn gwybod, mi fedrwn ni guddio ar y trên rhag yr athrawon. A, dydyn ni ddim yn bwriadu dweud dim wrth mam na dad. So chi'n gall, Dingo? Mi fydd rhywun sio o'ch ffendio chi. Dim os byddwn ni'n dawel, fel hyn rwy'n ei gweld i. Os yn dweud adreth yn heddiw, mi gawn ni raw. Fel hyn, mae yna siawns na chawn ni ddim raw. Os cawn ni dal, dim ond un raw ffawd gem ni. O, o, ond... Torth taten! Okay, stop the paper.